Kangla pauthang miyeng tabiribising taramna okchari pauchedi yumpham oiba maroiba paukar update tawjari ahanbada Centerna Manipurda suspended animation Thamkhre Samit Patrana MLA single loinana governor unakhre N Birena Chief Minister ki pham thadokraba matungda BJP legislation manungda kanabu luchingba oina khallaga Chief Minister oina nongno wasak lohon gadoribano haibagi matangda haujingmaki oina aruba phibam amada leiri maraksida centerna Manipurda suspended animation thamduna chanaba hokre suspended animation haibasi PR makhal amani tha ahum sangdoktuna punna tha taruk phawba thamba yai madugi manungda anoba CM khanduna government semba yai suspended animation asi thamba matamda Indian Constitution ki Article 356 की मखादा President of India की अयाब लौरगा थमगदबनी पनबा याबदे एन बिरेन फम थादोक्रब मतुंग अहोंगबा कया लाखिबगा लोइनना मियोय अहुमना चीफ मिनिस्टर ओहेनबगी फम तानरी मरकसिदा बीजेपी की इंचार्ज ओइबदा नतना नेशनल स्पोक्सपर्सन ओइरिबा समित पत्रना हौजी इम्फाल द लैदुना बीजेपी की एमएलए सिंह मथंग मथंग उनदुना वारी छानख्रब मतुंग ngasisu मखाताना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदा मिनिस्टर खेम Kasim Basum Awambam Nimai M Rameswar Amadi T.S. Basanta Kumar Radheshyam Hotel Impal da unaduna wari chanakre adumapu wari chanakiba aduda kari karamba wari chanakibage habidudi Khanba Ngamdre amaromda ngasi nungthil BJP in charge oiriba Samit Patra BJP ki MLA T.S. Radheshyam T.S. Satyabrata Kemchan Basanta Kumar Awambam Nimai Amadi BJP Manipur Pradesh ki President A. Sardaga Loinana Manipur ki Governor ga Raj Bhavan da unakhre adubu manungda kari wari chanaki haiba khangba ngamdrabasu ngasi numidang athengba phawbada Chief Minister gi maming lauthoklagani haina panarubani adubu center gi maiki digi suspended animation oina thamduna Manipur da chanaba haukhre hairi Makha tarakpa pauda merger agreement chapchana implement taunaba Manipur gi ningtau MP chana jawbana parliament ta taksinkhre Manipur की merger agreement chapchana implement taunaba Rajya Sabha की MP ningthau laisem chana jawbana parliament ta taksinkhre ngasi phangkhiba parliament mifamgi 0 hour gi matamda merger agreement ki wafam asi pukhalladuna MP chana jawbana hai Manipur asi apikpa state ama ojarabasu sahi lising manga henbagi puwari amadi civilization laijaraklaba maning makha tamna palamba lebak ama oirami The Manipur Merger Agreement Lisingam Chamapan Nipumapal Haiba Agreement Amagi Makada Kumja Lisingam Chamapan Nipumapal Dagi Manipur India Gi Saru Ama Oiraki Adumapu Haukiba Sahi Kayagi Mamangda Palam Liba Lenga Singna Hariba Agreement Asi Karigumbada Ikai Kumnabiba Natraga Kangbiba Laitri Masina Tasegna Manipur Miamgi Puning Wakala Chauna Saiteng Piri Maruiba Agreement Asigi Article Nipal Subada Yauriba Aroiba Pera Asida Manipuri Sing Socio-Economic Cultural Amadi Political Status Hena Wangna Thakta Pukhatnaba Mari Lainaba Wafam Sing Yamna Mayek Sengna Yauri MP Sana Zawuna Makataraduna Hai Article Asigi Aroiba Perada India Lengakna Manipuri Singbu Tongan Tonganba Public Service Sing Thabak Pinaba Chanaba Thaurang Sing Lokhatkani Amadi Atai Lam Kayadasu Yawhanaba Puning Thawhatkani Loinana Tongan Tonganba Makhalgi Law Sing Custom Amadi Manipur Miyamgi Social Economic Amadi Religion Sing Ngak Senduna Thamgani Haina Palle Adubu Ngasi Phawba Hairiba Agreement Asida Yauriba Warol Sing Asiga Mari Lainana Matik Chaba Thaurang Sing Safeguard Oigadaba Thabak Sing State Asida Hauzik Phawba Central Government na Pibidri Haiki Makha tarpa atopa update amada kuki miyamda taliba demand ohongba kak lairoi haina Pomilan Haukipna Phongdorakli N Birena Chief Minister Phamdagi resign tawkhrabasu anoba Chief Minister ama silaklabasu kuki jom miyamgi political aspiration ama oiriba separate administration natraga legislature yawba union territory ahongba laite haina Sai Court Kendragi MLA Pomilan Haukipna haikre wafam asi MLA Pomilan Haukip ki ex ta thagalakpa post amada phongdorakpani post asina makhatana hai Chief Minister N Birena pham thadokiba asi nakal ani gi marakta wari sanaba yabagi ahanba khongthang oigani adubu kuki miyamna taliba demandi ahongba khak lairoi hairi Makha tarakpa atopa pau amada center da Manipur miyambu usitabagi thawongni haina XCM ibobina phongdorakli lamdam asigi miyamgi isu kaya khanagadaba assembly session pangthokadaba nomakhak waliba Chief Minister bu Delhi da kauraga Numatung Nongalaga Impal da hek thungkhibaga resign tawhanba haibasi yamna usitabagi thawongni haina former Chief Minister Okram ibobina phongdokre karigumba matangna yadraba phawba state asida
suspended animation lehanpham thokte matam yamna leiba maramna ahingda phawba anoba lujingba khanduna chief minister oina wasak lohonba yai constitutional crisis leirabasu state asida constitutional crisis lehanduna manipur miyam ot naigadaba president rule thamlaklabadi manipur miyamgi khangba wagadaba male maramdi center na state asida yengliba miyeng asi khangmada yamna wai amasung yamna usit thawoidaba thawong utliba asimadi sikhibana hena fai haiba wapum thamkhi maka tarakpa yamna nungaitaba paw amada sinam lekai hillside hospital thingjalu chekindaba doctor nurse license ka uhaina mara paibi singna phongdoragli doctor amana yenglaga su emergency patient ama laklabadi kupthana yengpham thokpane artificial oxygen pibagi khudong chaba leitaba thangmiban sinam lekai da leiba hillside hospital chingjinggadabani lengaki hospital amagi head of department puraga kanglon kaina private hospital da thau puriba netazini hillside hospital ki managing director dr joymati Chekindaba IMO amadi nurse singi license kaktriba phawba rims ki miral changdagi asiba hakchang loroi haina thamaiban polem lekai mera paibi executive member sundari loitongomna phongdoragli wafam asi koyadong pukri achobo manaktagi ngangom borot ki loinabi ngangom ombi devla sahi 38 gi ihan hanna phangjagadaba Thamapalgi machaga hospital da chekindabadagi hospital da ngarang leikhidabaga mari leinana thangmiban polem lekai mera paibi amadi rising knowledge club na sinduna kuyathong pukri mapanda pangthokiba pawgi mifam amada mahangna phongdokibani makha tarakpa atopa paw amada speaker pham thadokadabani haiduna khongjang changsingrek Lebaki asuk luraba matam asida chief minister na resign tawba yaningde Manipur thugaina ba siliba kuki MLA taragi mathakta action lokhatpadi ngamdraga Manipur kanba pamba Meitei MLA singda action loriba speaker su pham thadokadabani haina placard sizinada Impal East ki manung channa leiba Naharup Pangong Makong Women Welfare Association Naharup Hudrom Laikai Women Welfare Association amadi Bamon Kampugi mera paibina singba tongan ba mafam singdagi ngasi wakat mifam chathakre hariba wakat mifam asida tongan mafam singdagi lakpa mera paibigi thongmi singna phongdokhibada Manipurgi asuk luraba matam asida CM na pham thadokpa haibasi matang chadaba amani haina lowi CM na pham thadokpa tarabadi kuki MLA taragi mathakta action lokhatpa ngamdaba speaker su pham thadokadabani chahi ani helaba asi phawba losinba ngamdana lakliba lan asibu atopa CM amana losilabasu thokliba lan asidi losinba ngamgani haiba thajaba ngamde thokliba lan asi CM na sinaraga losinba ngamgani haiba leirabadi India Laingaknasu miyamda chapchaba pakhum pigedabani haiki loinana tongan mafam singda phamkiba wakat mifam aduda CM resign tawba yaningde amadi khulngakpa phaba yaningde haibana chingba thaba placard kaya so paiduna khongjang sing adubu changsinnakhi Makatarakpa atopa pawda KCP PWG gi lanmi Nipal kulaiga konana fagat khibaga loinana makoina phajinduna thamlamba mioi amakan mangamkhre hairi security force na chathakiba operation da sel gi demand ga mari leinana KCP PWG gi lanmi singna phajinduna thamlambani haiba mioi ama tekta kaidana kanba ngamkhibaga loinana mioi adubu phabada chenabani haiba KCP PWG gi lanmi Nipan khulaiga konana fagale hairi police gi pawna hai akaknaba pawgi likhuna ma phangwadagi Impal West ki area da chathakiba operation aduda KCP PWG gi lanmi Nipan khulaiga konana fagale hairi fagalaba khulai sing adudi ghat rifle ama maru tara yawba magazine ama .32 gi pistol ama maru taruk yawba magazine ama mobile handset tara humdoi samurai thang ama car ani recover tawre hari aduga makhoigi makhutagi tekta kaidana kanba ngamba mioi adudi imung manungi mioi singda khujinakre hari maka tarpa atopa paw amada su sel khaibada chenabani haiba KCP apunbagi mioi ani fare security force ki kangbuna Technopol district ki Endo Myanmar BP number 85 ki area da thiba humbagi thabak chathabada aina thingkraba koirengna luchingba UNLF ki lanmi amaga Pre-Park ki lanmi amaga punna fare hairi Pharaba koirengna luchingba UNLF ki lanmi adugi mamingna Namairapum Robert Meitei Elias Thonglen sahi kuntaruk kawi aduga Pre-Park ki lanmi aduna Mangsa tabam Milan Chandra Singh Elias uhanba sahi kunipal kawi hairi makoi ani dagi Myanmar gi currency lupa lising taret ka chamanga su recover tawba ngamle hairi amaromda ngarang Manipur police ki kangbuna KCP apunbagi lanmi anisu city police station ki manung chanba Rupmahal teng manaktagi fare hairi farabasing adudi hobam malemnganba Elias KGF sahi kunithoi amadi saruk
Ahmad chahi tara nipal kawi hairi makhoi ani Rup Mahal Tengki akoibada leiba dukan singdagi sel khaibada chenabani haiba khangba ngamle makhoi dagi mobile handset ani two wheeler ama side bag ama phagatle hairi